Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, yog no saib nyuj sib nraus nyob rau tom npom tsev yeej lub npom na. Cab kiag los li qhov nej pom no lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Seb saib seb khaub nyuj no yog zoo li cas, yog nws kuj tias twv li zaub thiab ib tog 20 10 lab thiab no na. Saib na, cov phooj ywg sawv daws na, lom zem kawg nkaus li na. Cov nyuj twv nyiaj mas npaum no ntag na, lawv thiaj ntxuav npaum no ntag na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na. Cov nyuj twv nyiaj mas npaum li no ntag, lawv thiaj ntxuav npaum no ntag, npaum rau qaib sib ncaws na. Npaum nkaus li rau qaib sib ncaws ntag. Koj tus los yeej heev, kuv tus los yeej heev li na. Phooj ywg sawv daws na, saib khaub nyuj no nrau zog sib nrawg nroos ntag na. Cov txiv sawv daws na. Yog tshav nyuj sib nraus, lub tshav nyuj no tej zaum nej yeej pom lawm thiab nej paub lawm na cov phooj ywg sawv daws. Txhua leej txhua tus na. Yog tshav nyuj sib nraus nyob rau tsev yeej lub npom na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, saib seb khaub nyuj no leej twg yog tus txiav txim ces tus twg tus tawm xwb na. Nyuj no ces sib tim tiag tiag. Deb zog lawm na. Deb zog lawm kuv mam rub kom deb rub xwb. Deb zog lawm, tus no yog tus pa khi khi nyuj nyob ntawm lub npom na. Ces thaij xwb muaj tsis co tsawv na cov phooj ywg sawv daws na. Nrau khawm no ib pliag nws rub tas thiab. Sib teg sib teg xwb na. Tus dub plab los hlo xwb. Tus dub txog siav dua. Ib khau zeeg los li qhov nej pom no na, cov phooj ywg sawv daws na. Liab ua lub xwb yuav tais na. Tus liab yog ntau no ces ntau Lub tais, lub yeej qhov tais os. Rau me xwb liab tsis khiav. Los kiag li no lawm na, tau 4 nas this na, phooj ywg sawv daws na. Xoob ntau thiab mas tiag lauj. Kuv has tus tiag tuaj raug tus liab ob peb teg muab tawm kiag. Kub tas zog na, kub tas zog. Los tus dub tawm no ntshav dub tawm. Tus dub tawm no nqa kiag xwb. Tsis paub ua li, ruam tas li. Liab txawj mas lub ntawd liab kaus. Yog raug tus dub los raug tus liab no. Cas tus dub twb raug qaum pob ntseg ntawd, qaum kub. Los kiag li no lawm na, cov phooj ywg sawv daws na. Tau 6 nas this lawm ntawd na, kuv cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na thiab kuv tsoom MC sawv daws na. Saib nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub npom no, kuv xav tias nej yeej pom pom lawm na, yog lub npom no no na, phooj ywg sawv daws na. Txog siav kho tus dub. Tus liab tsis tau npaum tus dub. Tsis txawj li lawm tam no. Tseem tham npog qees thiab ces yus tsis zoo tham lus li. Pom dawb rhees lawm na. Plaws xwb na. Plaws xwb na. Koj los sab kuv los sab li lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Ob khub nyuj no lawv tau nrau me ntsis zaub thiab na yom phooj ywg sawv daws. Saib seb khub twg yog khub, tus twg yog tus txiav txim ces tus yuav tawm na cov phooj ywg sawv daws na. Cov no tsis txawj os. Txawj. Ob tug no yuav txawj, ob tug no yeej nyuj nrau ruam ib yam. Nyuj nrau ruam ib yam. Ob tug no ces nta taw nta nta twg yog tus khiav. Thiab twg zog xwb tus khiav. Kab tias tus dub thiab tus liab sib luag mas. Zom sib nrag nroo ntawd. Tau 8 nas this kiag lawm na cov phooj ywg. Yim ob peb zaug no tau 8 nas this kiag na. Koj seb kub dua tuaj saud, seb kub tuaj saud seb kub dua na, tsis ua ces tas li na. Ua kub hais, ua kub hais, yog nws muaj lub phab ua ntxiv noj tau ntag. Kuv pom nrau nws nrau. Ntev li no ces Tus liab txhawj txhawj nyom no haum qhov muag. Es ntsis ne dub tseem khiav. Tus liab yeej thaub ntau ntau ntawd ne. Tsis ua rau dig xwb ne dub tseem khiav. Tus liab ntshe ntxim lub cev tawg loj zog. Raug kiag niam txiv kub no. Raug kiag qhov los nrhav no. Tau kiag 10 nas this no ntawd na cov phooj ywg. Txoj sia tag sim neej li na. Leej twg siab tsis tiaj ces tus ntawd khiav li xwb ntag na. Tus siab tsis tus ces khiav li ntag na, tab sis mas siab tus ib yam nkaus li tus nyuj no. Ib yam nkaus ntag na. Tus liab muab khoo kub kiag ces tus dub tsis laib. Pob tid lawm na. Liab yuam lawm. Zoo ntawd kuv tawm rov kom nws ntog kuv mam los nrau dua xwb. Nws paub mas nws ua li. Nws tib xoob tom no xwb ces tus ntawd yeej ntog thiab. Yog thaum no nws tib xoob ces ntog li. Kiag rau hauv yus mam rov qab nrau dua xwb. Nws tseem nyiam qee, yog sib zog mas yog tus tod cuam ya mas pob tsag los av tiag. Tseem nyiam qee pais. Xoob xoob. Tau 13 nas this lawm na, cov phooj ywg sawv daws na. Tau 12 13 nas this os. Tau 13 nas this kiag. Kev yees los no lawm na, yuav nyiaj mas ob tug no los na, los saib no. Cov nyiam nyiam twv nyuj sib nraus, yuav nyiaj li txiv Raj Xwm lawv ces lawv nyiam ntag. Noj lub zog tag khiav. Cov phooj ywg sawv daws na, koom kuv na, peb saib nyuj sib nraus na. Daj khiav tiag lauj. Liab tau khiav tiag lauj. Hais kiag lauj. Zog tag mas thiaj khiav, zog tag li hais. Yeej kiag lawm, hais kiag dub yeej lawm na, yeej kiag sawv na. Ob tug no ces ua li kuj yeej tsis sib tu siab li ho, tog twg los yeej zoo siab tas huv li. Dub yeej kiag lawm na. Dub yeej kiag lawm. Dub tau yeej kiag li no lawm thiab yog liab tau xav xav ntsis lawm. Li cas na, sawv daws na. Siab mas rov qab nrau rau saib na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, cov pej xeem sawv daws na. Saib li no yog siab mas cov nej saib dua na, kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Cov nej los saib no na.